Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем яваплӑ та хӑйсен тӑван тӑрӑхӗн шӑпишӗн пӑшӑрханакан ҫынсене пӗрлештереҫҫӗ. Ку тытӑма муниципалитет служащисене те, старостӑсене те кӗртме пулать. Паян вӗсем хӑйсен кулленхи ӗҫӗсене хӑварса филармонинче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Шыв пӑрӑхӗсене тӑсмалла, ҫырма-ҫатрана тирпейлемелле. Ку ӗҫсене пӗччен тума ҫук. Ял халӑхне пӗр шухӑш патне ҫитерме вара ансат мар. Ку ӗҫре район тата ял пуҫлӑхӗсене старостӑсем пулӑшса пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра республикӑра ку тытӑм хастар аталанать. Пӗлтӗр 19 муниципалитетра старостӑсен слечӗсем иртнӗ. Кун пек тӗлпулусенче вӗсем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашаҫҫӗ. Шупашкарсен тӗслӗхӗпе акӑ халӗ районсемпе хуласенче ТОСсем йӗркеленеҫҫӗ. Ку пӗрлешӳ хӑйсен урамӗшӗн тата ҫурчӗшӗн пӑшӑрханакан хастарсене пӗрлештерет. Ҫак юхӑма кӗнисен шучӗпе халӑхпа ӗҫлеме йывӑр мар. Тӗслӗх кӑтартмалла ҫеҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарасси пирки нумаях пулмасть Саратовра иртнӗ Паянхи Раҫҫей ялӗ форумра калаҫнӑ. Единая Россия ирттернӗ мероприятие Чӑваш Республики те хутшӑннӑ. ФАПсемпе пӗлӳ ҫурчӗсем тӑвасси, ҫулсем сарасси пирки калаҫнӑ унта. Паянхи тӗлпулура та вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗнче тӑрӑшакансем ялсемпе хуласен малашлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Муниципалитет шайӗнче ӗҫлекен ҫынсем кашни кун ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Кашни кун ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусемпе ӗҫлеме лекет вӗсене. И кашни кун ҫынсене калас пулать. Или тӗрӗссине суйма май ҫук, или калас пулать, эпир ҫак ӗҫе тума пултаратпӑр тепӗр ҫулталӑкран тесе. Ҫавӑн пек эсир яланах ӗҫленӗ, хӑвӑр пултарулӑха, ӑсталӑха, ырӑ чунлӑха кӑтартса малашне те ӗҫлесе пырасса шанса тӑратӑп эпӗ. Пирӗн тӗп тӗллев халӑх пурнӑҫне меллӗрех тӑвасси, терӗ муниципалитет ертӳҫисен канашӗн правлени председателӗ Леонид Черкесов. Ҫак ӗҫре малашне те ҫирӗп кӑмӑлпа ӗҫлеме сунчӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков.